chicas de YouTube, bienvenidos a mi canal Jimena Reza. Si no me conoces, yo soy Jimena. Sean bienvenidos a mi canal. Suscríbete ya. Ahí en el botoncito rojo que dice suscribirse y activa las campanitas de notificaciones. Dale like y comenta. Hoy vamos a hacer slime súper fácil. Entonces vamos a ocupar pegamento. Le puse un poquito de agua para que sea más fácil sacarlo de ahí de todo su bote, porque está súper espeso. Echarle. Ese que sí ya no tenía casi nada, así que se lo decidí echar. Y le voy a echar glitter. En este caso estos son los glitters. Le voy a echar todo el glitter. Ahora voy a batir con un colorcito. Tú puedes batir con lo que tú quieras. Vean. Ahora vamos a echarle el activador, que es, en este caso estoy usando Salvo. Empiezo echándole tantito. Vean, como ya se está empezando a hacer, solo en que el activador entre en contacto con el pegamento se empieza a hacer el slime. Echarle un poco más. Ay, creo que le eché mucho. Vean. Vamos a batir. El color del rosa se va a quitar porque pues obvio es verde. Pero si tú no quieres que se quite el color o piensas que está color muy feo, puedes usar Tide. Que en este caso pues el Tide es un detergente. O el Ariel también, que lo puedes usar. Pero el Salvo es como que el más común para hacer slime. O si quieres que, por ejemplo, si le echas colorante y quieres que sea de un color definido, pues le puedes echar como líquido para lentillas, que eso lo vas a encontrar en las farmacias. Vean, ahora vamos a empezar a batir. Se sienten aquí los glittercitos, vean, o sea. Tiene un colorcito como que un poquito feo. Quedó un poquito duro, será porque le eché mucho Salvo, le eché demasiado ya. Para un poquito de pegamento que era, le eché demasiado. Pero tú le puedes echar un poco menos que yo. Además, vean, la consistencia está un poquito rara. Y yo, para arreglar la consistencia, le voy a echar un poquito de crema para que se haga un poco más suave. Y listo, chicos, ya tienes aquí tu slime. Súper lindo, vean. Tú en lugar de glitter puedes echar colorante o lo que sea. Bye, chicos, nos vemos en un próximo video. Bye.